Días con todos, bienvenidos a este canal. Hoy vamos a hablar acerca del 21 de junio, donde se inicia el Inti Raymi en el Ecuador, con el solsticio de verano. El Inti Raymi es una celebración que nace de nuestra riqueza cultural indígena. Es considerada la fiesta del sol y la celebración por la cosecha de junio. También es una muestra de gratitud realizada por los pueblos andinos a la Pachamama, o Madre Tierra. Es una celebración que permite reconocer la bondad de la producción y cosechas de los productos de la tierra. Se inicia hoy, 21 de junio, con el solsticio de verano, el día con mayor luz del año, en donde el sol alcanza su cenit y el día le gana la noche. Por esa razón, los indígenas buscan rendir culto a las deidades andinas, agradecer por las cosechas y exaltar la fecundidad de la madre tierra. Por esa razón, en esta ocasión hemos estado en Cayambe, principalmente en un sitio sagrado como es Puntiatzin, donde los cayambeños celebran con todas las instituciones interculturales bilingües, haciendo rituales, como ustedes pueden ver en el video. Justamente como acabé de decir, hacen rituales, también ofrecen alimentos, en este caso las instituciones, escuelas, colegios, presentan sus productos, los granos, las semillas, en agradecimiento a la madre tierra, todo lo que ellos han obtenido de la tierra. Y también, como no, el baile con las coplas. Los cayambeños se presentan cada una de las instituciones en este sitio sagrado, mientras también hacen rituales a donde también asistieron grandes personajes principales. Para ministros, también estaba el presidente del Ecuador. Entonces es una ceremonia muy especial, muy importante para los indígenas, y por lo mismo todas las instituciones hacen presencia acá. Y como no, empieza el 21 de junio ya con el Inti Raymi, el San Pedro, con todo ello. A continuación voy a dejarles con un pequeño video con lo que logré grabar. Espero les agrade, pero principalmente quisiera que entiendan que el 21 de junio empieza el Inti Raymi en todos nosotros. Así es que felices fiestas. Ay, te quiero hasta la muerte, sí. En esta vida ya no hay cariño, en esta vida ya no existe amor, en esta vida ya